ciangah sum kinak deih lua hi. Sum deih lo bel om khang mah tua. Ahi zong a ngahna man lo. A ngahna Pasian in a deih kilkel lo. Hih Malaysia khawngah zong, ken US khawngah zong, gam thumna i cihte khawngah zong, hih dana che namte na tam mahmah dan ahi ve. Hih dana bang ahi a, Tutu namte, Omega namte, Kafi cih na hi vua, Kafi namte mah tawh sum kithunate na tam mahmah ahi ve. Online tungah zong za ing inah, tu laitak bang a paw penpen hi in cinah, Sia Mung Tawng bang inah zong, aman LSSC cin amau lamah US ah maw, tua dana sum kithunate. Kei zong ka thu ngah lo sum cinah gen mawk ahi ve biakinn sungah. Kei bang ka om muan pana ka omna nuam lo. Bang hiam cihleh kei a dinga Sia Mung Tawng pen ka bang ci ding hia, kha thu ah ka etteh mahmah leh a thugen khempeuh gen tha ngah e. A hiang ken tua khong a thu dihdih nuam dinga tuat het lo ve. Tuate khong a kidam ngiat dinga tuat e. Bang hiam cih tuate bek ken gen vet a ka neih lohnate ahi ve. I cin lohna a om kiaukiau a om zonga tuate nam himhim ko pastor-te a ding hi lo a ci pawl ka hi ve. Hih zenzen lo. En vua a lamdang dan. Tuhun ciangah maw, Kawlzangah che dai honpi khat pen pastor-te ci mawk e. A thu hi lo mate, a dai e. A lai. Sum i deih luatnak ah le lauhuai mahmah ta e. Tuni Malaysia khawngah khatvei bang siapa khat hong pai inah bang ci hiam cih, Sia Lian, nangman bang hiam khat hong gen lente hoih inteh. Ka veng sung uah pastor khat inah bawlung, bawlung ci ve aw man, ken thei tuan lo maw. Bawlung zuak hi ci mawk e. Tua bawlung zuak a kuate sui nuam a lei nuam e a ci, bawlung hi lo a kithu hi ve aw ci a man. Sum kithuna bawlung a cihte uh hi ci. Ken thei lo lai ka hih cianga a tuate zuak inah mi teng kiangah zuak kawikawi inah pastor khat inah ka pawlpi mite khawng inah 3000 a 4000 na sung mang unah tunah ngah nawn lo hi hong ci e. Tua pen hong gen lete hoih ding hi ci maw. A bang gen mawk ding ka hia? Tua amau ngah leh a met tampi ngah dinga tampi a thu hi lo hiam ka cih leh hi mah ci. Tua ahih leh ngah lo ahih leh a sum hi pah lo ding hiam ci ka hi. Kia bel baih mahmah e. Tua a zol lai inah thu ding maw thu lo ding hi. Thu um mi khat in thu dingin kilawm maw kilawm lo cih pen a ngaihsut ziau ding hi ci ka hi. Ahi hangah a zuak pen Pasian nasem pastor na hi ta hi cia. Lawmten pastor khat i zuak zazen pen bel thu ngamlahna om kei ci a vek guanna thu inah ngah lo hiam? Ka lai sai. Na sa kei uh ci a kikhat se kei uh ci. A hi thei lo ding hi ci ka ve. Ken 10 khawng zong ka mansuahte kei heh mahmah ing. No a tultul khawng bel na sa mah nute heh lua un cih ding hi zazen ahi. Thu hi mawk a, a pastor-te a dai sem hi mawk Malaysia zong. Khangno worship makai kei a kikham i sak mahmah a kap ziahziah a lam ziahziah khat inah dai hong sem leuleu. Sem e tuate mah. Ei veng pawl bang pauh zazen. I upate zong na thu. Kei bang hong zon lai uh ei. Sianu ngah dektak. Sianun i thu diang ci den kei a. Ei zong thu ta vai, thu ta vai. Thu lo ding, thu lo ding, thu kilkel lo ding ci kei a. A tua a dai nunah i daite tai ei ci lian inah aman Kawlgam ah i noihpi khat khawng lam ci ei maw. Lam sam mah lo dia ka ci a. Sum tua zahta a kikholh hi ven ei pan dan in dah pan a tul sawm sawm pa ci mawk hi ven. Tuate khawng in khatvei khawng a kikhawm teng sanpi hong vak le cin nui he ha sam di le siate pahtawi ni khawng khat inah a tuam deuh pian khat in 500 khawng khial le cin ei zong na nui kei ding hi. Dainu kiang khut sungah a dai sawnte khut sungah dainu khut sungah kithei lo hi lele. Man hi ta. Sum deih lua e. Tua hi ciangah bang supna lianpi piang. A worship makai pipi zong mi khem a leng hi ta. A pastor pipi zong mi khem a leng hi ta. A thu ding zong Reverend Doctor pipite mah hi ta e. En vua i Pasian thu a lehvak dan aw. Tua hi ciangah sawltak Paul in Timote kiangah bang ci hiam cih leh mihau i cih pen a nuamsa taktak i cih pen Pasian biakna hangin a neihsa teng tawh a lungkim mite ci ziau ei. Amen. Pasian bia inah a neihsa teng a nik khat khawng nei inah a lungkim mahmah. Lungkim lele. Khedap nih khawng nei inah hoihsa lua zut zut zut. Pawlkhat ten khedap nga bang nei in deih lo ci. A tha, a tha, a tha. Pawlkhat aw. Pawlkhat ten nik a lomlom a koih e. Bizu dimdim a koih maw. Pawlkhat te US khawng a ci e. Ai. Ten ding om lo ci ci zen e. Ten ding om lo, nik mi zu di mam ten ding om lo ci. Zazen sa mai. Ei i nute khong sangsiam ah uniform nei cih lai lo, a nik uh khat bek hi den kei i neu lai khong i lot ngah e maw. I veng sung khong a bang i puan tawh kilot ngah tek i bia. Puan tawh kilot ngah lo liangin khat pa bangin a lawmpa pen deih phatak a a taw a suih a leh a lawmpa na hi lo, a pa na hi. Tua hi ciang tunin leitung nate bek a thupi masa hi lo hi e. Deih lo khengval kei un. Na deih luat khengval ding bang hiam cih leh Pasian thu sunga nopsakna hi ta hen.